Ассаламу Ӏалайкум, моаршал да шуга, мехкахой. Вайна ма харра, вай паччахьалкхен чухь иштта укх деррига дуне даьржа да укх тӀехьарча заман чухь ковид-19 яхаш дола. ТӀаккха дукха нах укх тӀехьарча хана цу лазара кхелха-кхелхаб, Дала къахетам болба царех, дукхагӀбараш больницашка бахаб, могаш боацаш. ХӀаьта цу хьакъехьа къамаьл дергда вай таханара программе. Тахан динца долаш дола гӀулакх, цунца мишта да, лоравалар мишта хила деза, вай хаттарашта жоп дала вай студе баьхкаб дийша Ӏаламнах. Ассаламу Ӏалайкум, моаршал да, Хьажа. Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀ. Мухьаммад, керттера хаттар хьога хургда са, лазар тохар, цунах моаршал байтар дингахьа малув, мишта оттадаьд из динца? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Дала вӀашагӀкхетар беркат долаш хилда шуга. Дала вай унахошта моаршал лолда. Дала вай дӀакхалхачарна гешт долда. Керттера дар, эггара хьалха вайна ха дезаш дар, лазаргахьа моллагӀа долаш дола лазар Дала тохаш да, дарба деш вар АллахӀ ва. ДӀахо дар бахьанаш мара дац. МоллагӀа долаш дола хӀама, Дала шийна теха долаш дола хӀама, цу лазара унбалагӀа бусалба сага хьакъ да сатохаш хилари, Даьлага хьоасталуш хилари. Нагахьа санна дика деш хинна вале, даржагахьа лакхваккхар да из цунна, нагахьа санна во деш хинна вале, къиноех цӀенвар да из бусалба сага. Иштта Дала кхаъ бохаш да из, Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, иман долча сага деррига хӀама дика да-кх. Дала цунна бала байтача дикан да из цунна, дика хӀама дайтача, гӀадвугаш вола хӀама дайтача дикан да из цунна. Кхыметтел цунна пӀелгахьа оттаденна долаш дола къарскъал а. Цу лазар да-кх, зӀамига къарскъало. Из а кхыметтел цун къинош Ӏодоаккхаш дика деш да-кх из цу сага, аьнна дера. Цудухьа вайна керте вайна ха дезар фуд? Лазар тохаш вар АллахӀ ва, лазара дарба деш вар АллахӀ ва. ДӀахо мел дар бахьан мара дац. Мухьаммад, хӀаьта Ӏумар-паччахь волча заман чу, Даьла раьза хилва цунна, хоза масалаш долаш да-кх тахан бусалба наха удаьржача метте, Ӏумар тӀавоагӀача хана из юхаверзаваь хилар. ХӀанз тахан бусалба саг хӀаьта ларлуш хила ма везий цу хӀамах, хӀана аьлча, Даьла унахцӀенон цӀена йола министерствос уж кхычар ларле ма йоахий цу лазарах, мо зе деш да из, дукха нах ба а байнаб цунна цу лазарах. Тахан хӀанз бусалба наха де дезар фуд аьнна хет? Дала Къуръан чу вайга хьаяхаш ма дий, أستعيذ بالله: «ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة», шоай кулгашца хӀалакхилар шоай дегӀамаш чу ма кхувсалаш. Ха а ховш, лоӀаме долаш, вай дегӀ хӀалакда долаш дола, хӀалакхила долаш дола, лазар хьакхета долаш дола, вай кӀалдуса долаш дола хӀаман тӀехьа цхьаккха дара, из болх моттиг лелае йиш яц вай. ХӀана Дала вайга из хьаяхандаь. ДегӀ лораде дезаш хилар, лазара лоравала аьттув болаш тӀа лоралуш хилар. Из лоравалар яхар мишта да, масала, цхьа лазар кхийтта ва-кх. Из лазар кхийтта вола саг нах лорабеш керттера дар цунна. ХӀана аьлча кхел хьаэтта-этта хьакхийтта, кӀалхарвоалалургвоацаш саг, АллахӀа дегӀа долаш дола хӀама, азале дӀаяздаь дола хӀама хьахила дезаш да сага. Наха юкъе ха а ховш, лоӀаме волаш, нах зен, цу лазара дӀабош ца бар, цу лораш хьаяхар, из дӀа-хьа даржаш да ма йоахий из. ТӀаккха кӀезига ший дегӀа дегабуамаш вале, из саг цӀагӀа Ӏер. Масала, тӀаккха кхыдолаш дола лораш леладе яхаш дола бахьанаш, молха малар дале, тӀаккха кхыдолаш дола бахьанаш, цар вайга яхаш дола из бахьан лелар, из леладар хьакъ долаш да вайна, хӀана из лазар кӀезига бахьан этта гаьна дарий хьо вайх аьнна. Цига денз цу дегӀа дале, Дала хьакхетаргда из. Адам, сохка из лазар керттера даьржача хана вайна ховш да-кх, дукха къахьийгар къаьстта дийшача наха маьждигаш кхайкарал деш, цул совгӀа рузба соцадаь, таравихьаш де вӀаштӀехьа доацаш, мархий бетта иштта ха эттар-кх вай мехка. Укх шера-м Даьла къахетамца иштта цхьа соцабаь моттиг хиннаяц. ХӀаьта хӀанз сохка болх иштта дӀабахьа вӀаштӀехьа даьлар. ХӀанз адам ладувгӀаш хилар нахага. Тахан цхьа кӀезига-дукха юхадалар. Бахьанаш малагӀаш да аьнна хет цу хьакъехьа? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Дала вӀашагӀкхетар беркате долда вай. Бусалба сага моллагӀа долаш долча хаттаргахьа, шийна бусалба дино фу йоах хьажа веза, бусалба дино яхаш долча хӀаманга верза веза из. ТӀаккха моллагӀа долаш дола лазар АллахӀагара да, моллагӀа долаш дола зер АллахӀагара да. Бакъда, вайна Дала тӀадилла долаш долча балхах болх малагӀа бар ба, вай бахьанаш хьалехар, цунах лорадалар бахьанаш хьалехар. Къаьстта цу лазаргахьа Даьла Элчан цӀерагӀа, صلى الله عليه وسلم, дукха къамаьлаш даьхкад. Царех да-кх цӀена долаш Даьла Элчан къамаьлагахьа хьоахаду-кх. Даьла Элчано аьннад, عليه الصلاة والسلام: нагахьа санна шо долча метте из къу гучадаьнна хуле, цу меттера дӀа ма гӀолаш, Нагахьа санна шо дӀадолхача метте удолга шоана хозе, цу метте дӀа а ма гӀолаш. ТӀаккха тахан эрсий дош да-кх вай леладеш, карантин яхаш дола дош. Из да-кх Даьла Элчано хьийха. Хьо волча метте нагахьа санна лазар хьона из угучдоале, кхычахьа дӀа ма гӀо йоах хьога. Хьо дӀаводача метте лазар долга хьона хайча а, цу меттера а юхаверза аьнна, цу метте дӀа ма гӀо аьнна Даьла Элчано амар даьд. Иштта Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цхьаькха а сахьихь долча къамаьлагахь хьоахадаьд-кх: могаш воацаш волаш вола саг, из могаш волаш вола саг волча дӀа ма гӀойла из аьнна. Из волча зерате ма гӀойла из аьнна. Из а тахан нах вӀаши лорадеш долча балхаех болх ба. Из деррига дина къамаьлаш хьалха даьккха, вай дино вайга из хьадехаш долаш дола хӀама долга кхетадеш, дуккха нах ла а дийхар цу балхах, дуккха нах шоай дегӀамаш лорадар, адам лорадар шоай гонахьа бараш. ХӀана аьлча, вайна хьаденна долаш дола дегӀ, вай лоӀам барра цунца де йиш йолаш дац вай. Укх дегӀа жоп дала деза да вай Далла хьалхашка, фу даьд вай цу дегӀаца, зе доадаьд вай из. Тхьовра Мухьаммада хоза белгалдаьккхар из, Къуръан чу Дала яхаш дола хӀама, вай дегӀа зе хургдолаш дола хӀама де йиш йолаш дац вай. Иштта цул чӀоагӀа кхы а лораде дезаш дола хӀама малагӀа дар да, гонахьа болаш бола нах. Хьайгара наха цӀаккха а зе дӀа ца далийтар, хьайгара наха зулам дӀа ца далийтар. ТӀаккха из хӀама хьалха даьккха, вай нахага дӀааьлар, нах из хӀама къоабалде хьатӀаийцар, дукхачар шоай дегӀамаш лорадар, дукхачар гонахьа болаш бола нах а лорабар. Кхоана доагӀа долча къематдийнахьа жоп дала аьттув хургба царна Далла хьалхашка. ХӀана аьлча, лазар хьакхетар, ца кхетар, хьо цамогаш хилар, ца хилар АллахӀагара долаш дола белхаш да уж, амма бакъда вай дӀакхалхачул тӀехьагӀа вай жоп дала деза да вай баьча белхах. Ӏа даьр малагӀа дар да? Хьо лоравеннав, Ӏа гонахьа болаш бола бусалба нах лорабаьб яхаш дола вайга хаттар далача, цунах жоп дала йиш йолча тайпара бурал леладе деза вай массадолча хӀамангахь. Адам, хӀанз тахан вай унахцӀенон министерствос хьаеннача статистиках 390 сага лазар долаш, лазар кхийтта Ӏочувалаваьв йоах акхар. Цу юкъера 140 сага, уж кховзткъа шерал тӀехьа баьнна нах ба, боккхий нах ба уж. Цу юкъера 145 сага кислородни поддержка йолаш ва йоах акхар, укхаза белгалвоаккхаш. Цу юкъера геттара кӀалвиса реанимаци ухаш 32 саг ва. Царна юкъера ИВЛ тӀа уллаш 18 саг ва. Тахан вай дӀаийдачул тӀехьагӀа дукха нах ба уж вай мо зӀамига къамах. ТӀаккха цул совгӀа дукха баа ма бейнабий, Дала гешт долда, тахан дийшача наха шоана лелача тезеташта юкъе гуш хӀама дий из. ХӀаьта тахан нах цхьа лоралуш боацаш хӀанз. Вай ара дӀа-хьа хьажа гуш хӀама да-кх из, маска лелаеш кӀезига нах ба. ЙоагӀача йодача дукха вӀашагӀбетталуш ба, цхьа шоайла хьакхашта баьнна бийсанна, кегий нах, къаьстта кегий нах вай хьаийцачул тӀехьагӀа бийсанна иштта аралелаш, шоайла вӀашагӀбетталуш, кафешка, цхьа метташка багӀаш, иштта кегий нах ба, фу де дезаш вай хул вай цига, мишта бе беза царцара болх хӀанз дина оагӀорахьа долачул тӀехьагӀа? Бусалба саг массадола белхашкахьа АллахӀа тӀа болх тӀабилла хила веза. Далла тӀа болх тӀабилла ва, цунна кхоачаргдолаш дола дика во АллахӀагара долга ха а ховш, АллахӀа тӀа болх тӀабилла из мел волча хана чӀоагӀа сапаргӀата хул-кх саг, бусалба саг. Амма бакъда цунца цхьана тхьовра оаха хьоахадаьр бахьан хьалаха деза саго. Лоравалара бахьан хьалаха деза цо. Пайхамарга, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цхьа саг хьатӀавена хаьтта хиннад: инкал, Далла тӀа болх тӀабиллар шийна хайначул тӀехьагӀа из. АллахӀа тӀа болх тӀабилла, инкал дӀахецаргья аз, аьннад цо Даьла Элчанга. Е АллахӀа тӀа болх тӀабилла, инкал дӀаехкаргья аз, аьннад цо. ТӀаккха Даьла Элчано аьннад цунна цу метте, Ӏалайхи ссалату вассалам: инкал дӀа а ехка, АллахӀа болх тӀабилла, инкал дӀа а ехка. Вай АллахӀа болх тӀабилла ба яхаш дола къамаьлаш, цу къамаьлаца бахьанашца лохаш юхадала йиш йолаш дац вай. ХӀана аьлча дино масса долаш дола хӀама бахьанашца вӀашагӀдихкад вай. Бахьанашца дихкад вай. ТӀаккха шоллагӀа къамаьл доагӀа цу метте: саг майра хилар, саг къонахчал долаш хилар, лазарах дош ца хеташ, кхычунах дош ца хеташ, бусалба дино майра хила йоах, бусалба дино денал долаш хила йоах. Амма бакъда Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ший сахьихь долча хьадисагахь къоарза лазар долаш вола саг, проказа лазар долаш вола саг, цунах ломах санна дӀавадалахь яхаш оалача хана хьо эсала хила аьнна маӀан хиннадац из. Даьла Элчан дош хиннад: хьона Дала хьаденна долаш дола дегӀ лораде дезаш ва хьо. Цунна жоп дала дезаш ва хьо. Гонахьа болаш бола нах лорабе безаш ба хьо. Цунах мел хургдолаш дола бахьан низ ма кхоачча лорадеш, низ ма кхоачча леладеш хила веза бусалба саг. Из да-кх вай цу кегийча нахага кӀаддар, моллагӀа нах гуллуча метте, низ ма кхоачча шоай тарлуча боараме из моттигаш лораяр, гонахьа болаш бола нах лорабар. Тхьовра Мухьаммада ма аллара, кӀеззига лазар кхийтта, кӀеззига, шийла кхийтта, шийгахьа цхьацца тешаме воацаш волаш вола саг геттара чӀоагӀа из лоравалар, геттара чӀоагӀа гонахьа болаш бола нах цо лорабар. Из деха да-кх вай царга, тахан бусалба саг ба Далла тӀехьа бовха тӀабилла хила веза, бахьанаш хьалаха деза. Даьла Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Даьла Элчано дийнал долаш цхьаккха вац-кх. Нийса. Даьла Элчано лорале аьннад-кх. Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, дӀа ма гӀо аьннад, ломах санна дӀавада аьннад, из лазар долаш волча сагах, из хӀама кхетаде деза вай. ТӀаккха из бахьан долаш, со шек дӀавац яхаш, хьо шек дӀавеце а, хьона бокъо луц бусалба дино шек дӀавоацаш лела. Хьога хоаттадолаш да, хьа дегӀа да, гонахьа болаш бола бусалба нах ба. Из да-кх вай цунах хаттар. Мухьаммад, хӀанз вайна массанена гуш хӀама да-кх из, хӀанз Сауди паччахьалкхе вай хьийцачул тӀехьагӀа, тахан хьажол укх шера де вӀаштӀехьадаьннадац, наьха сохка вӀаштӀехьадаьннадац. ТӀаккха тахан цига латташ да, дӀахьежача сурт мишта да, маьждиге доазолар дар, нах лоралуш хилар шоаш хьаьша боагӀаш ба. БоагӀаш дӀабелгалдоах из деррига, адамаш хьатӀаэцац из. Из Макке хьоадаь долаш, са хьажийца долаш да хӀама. Бусалба наьха пхелагӀа маьже я-кх из. Тахан, шахӀадат хьоадаьд, ламаз хьоадаьд, закат хьоадаьд, мархий бетта марха кхабар. ПхелагӀа маьже хьа бусалба дина арканех, хьажцӀа вахар да. Из йоккха гӀай я-кх вайна, йоккха сагота я-кх цига ваха йиш йоацаш вай укх шера дисар, сох шера дисар, боккха бала ба из. ТӀаккха цигача долаш да хӀама, вай цига долаш да хӀама кӀеззига баш-башха лом я, вай фуннагӀа дувце. Цар, кертагара Ӏоболабенна массадола хӀама соцадаьд. Цар массанахьа ограниченеш я. ТӀаккха вай цига из хӀана вӀаштӀехьадалац? Далац, цхьаннаьрга, масала, вай эггара хьалха е первая волна, валархъ волна дӀадоладеннача хана, эггара хьалхара е талгӀе йолаеннача хана, укх лазара бала болабеннача хана, маьждигаш рузбан соцар вай, таравихь ламаз соцадар вай, цхьаккха кхыге цхьаннахьа вӀашагӀ ца детталуш да, саг валача тезет вӀашагӀ детталар кӀезига хилар, хьоалчагӀ дараш кӀезига хилар, нах кӀезига вӀашагӀ бетталуш ца хинна цхьа дӀаухташ. ХӀана нах кхетадаьдар из, массабараш цхьатарра иштта ботт моттиг эттанга. Тахан базар тӀа нах вӀашагӀ бетталу, тикаш тӀа нах вӀашагӀ бетталу, балха нах вӀашагӀ бетталу, массанахьа Ӏаьдала болхлошта латташ бола нах шоай балха дӀаухаш ба. ТӀаккха духхьал цхьа маьждиг дӀакъайла, маьждиге из ограничени лелаяьр аьнна хӀама хилац цох. Вай фуннагӀа дувце. КӀира ца аз мачаш вӀашагӀ кхетац нах. ТӀаккха, из доазол лораде аьнна вай аьлча, оалам оал вай из лораде доазол. Ну, наха дӀаотта моттиг яц. Мишта лорадергда цар из? Цох уйла е еза вай. Из, лораш, Дала Къуръан чу яхаш ма дий, أستعيذ بالله، فاسألوا أهل الذكر. Лораш хьаала дезаш да вайга, мишта лоравала веза цу лазарах. МалагӀча хӀаман тӀехьа лораванчул тӀехьагӀа кӀезига из хьакхета аьттув хургба цу лазарий. Нах дика лорабалара цу лорашкара хила дезаш да, тахан дийшача наха оаха дийцадар аьнна пайда бац цох, оаха дувцаргда, тхоай дина оагӀорахьа дола хӀама. Оаха дувцаргда шариӀато яхаш дола хӀама. Кхы дӀахо дар лорий, цу цар бе безаш бола балха дӀачудаха, оаха из дувцар кӀезига нийса хургдац. Мухьаммад, хӀанз тахан, боккхий нах вай хьаийцачул тӀехьагӀа. Тахан бехк хургба царна, хургбац царна, рузбан баьхкаб аьнна, хӀанз е моттиг иштта вай латташ хилча, дукха Ӏочукхувлаш хилча, могаш боацаш кӀалбисаб, хьакхайка ма йий, статистика уж ма йий вай. ХӀанз цу мо бола наха. Хьаьра пӀаьраска дийнахьа хӀанз, дукха наьха оалаш ма дий из, маьждига имамашка кхайкадеш да из. Геттара воккха саг, кӀезига ший дегабуамаш бола саг кӀезига кхераш вола саг, узалуш вола саг, цунна бехказло я цунах. ХӀана аьлча ер лазар чӀоагӀа лазар далинге, ер кхераме лазар далинге, ер фу лазар да вайна хьа ца хар, из да кхераме дар, эггара кхераме дар. Фу лазар да ховш хилча-м, кхера дезацар вай. Цунна духьал дарба дада, е кӀалхарвала тарлургдолаш дале, кӀалхарвала тарлуш, тарлургдоацаш дале, тарлургдоацаш хилар, из цхьа определённость яхаш хӀама хилча-м дика яр, ясность йолаш, белгалдолаш да хӀама. Цига денз цу боккхийча наха, шоай дегӀах кхераш бола боккхийча наха, царна бехказло я-кх шариӀато луш цу моттиге. ХӀана аьлча лазар ударжаш моттиге ший дегӀ лорадар тӀехьа хьакъ долаш да. Цига ший дегӀ лорадергда цо, из дегӀ лорадеш цӀагӀа Ӏергба-кх цу моттиге. Бехказло я цунна шариӀатага. Адам, къаьстта хӀанз, рузбан хьехам, из моттиг, хутбат вай хьаийцачул тӀехьагӀа, хӀанз тӀехьарча хана лоацдаь долаш дукхагӀчар. Вайцига мишта хилча бакъда аьнна хет хьона? ХӀара саго ше латтача метте долаш дола хӀама жоп дала дезаш ва из цу метте, из ший моттиг дӀа мишта оттаяь ала йиш йолаш ва-кх. ХӀанз оаха цу балхах фу ду аьлча, ер хутбатана лаьрхӀа ха 10 минот кхачале хьалха, 5 минотагара денз цхьа 10 минот кхачале хьалха лоацаяьй оаха. Из болх кхы гаьна баккхац оаха, лоацагӀа болаш бола хьехам иштта цу хьакъехьа хьабу, тӀаккха эггара хьалха нахага вай хӀама дӀаоалаш хинначул тӀехьагӀа воашаш низ ма кхоачча, нах сол дукха гуллургбоацаш бола бахьанаш хьаотташ багӀа долаш ма дий вай, из бахьан долаш из хӀама иштта теркам лаьций, низ ма кхоачча, нах сиха дӀа-хьа гӀоргболаш йола оагӀув лорае хьож тхо. Амма бакъда, тхьовра вай ма аллара, дӀа Мухьаммада хьоахадаь долаш дола хӀама да-кх из. Вай массанахьа из хӀама лорадеш ца хилча, кӀира цкъа маьждиге лораденза дергдац вай яхаш, Ӏа яхад аьнна, наха дукха къоабалде хьатӀаэцац хӀама. Массанахьара лакхара денз хьа масса йола оагӀонаш лораде вай дӀаэттача, тӀаккха хьанийслургда хӀама. Къаьстта вай къама цхьа нийсхо къоабалъе хьаэц вай из, массанахьа из дӀакхоачаш хилча. Вай масса йола оагӀонаш цхьан бартах болаш дӀаэтта, наха лазар хургдоацаш дола хӀама хьаотташ бакъахьа да. Къаьстта оаха Ӏаламнаьха къамаьл дӀадича, лораш, Даьллахь, укх метте ер хӀама хиланза дергдоацаш да аьнна соцадича, шариӀато из хӀама кхоачашде аьнна тхона тӀадувл. Из моттиг иштта дӀахьоргья-кх, иншааллахӀ, дӀахо а къахетаме волча Дала лорадолда вай зенех, зуламех. Бакъда сох цхьа баьржа дӀабахар из болх ба из. ТӀаккха цу рузбаца болаш бола болх а, тарахьаца болаш бола болх а, базар тӀара бар оаш белгал нах вӀашагӀбетталора, из деррига хӀама кхыметтел марха дукха нах арабаьлацар. Марха бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа. ХӀанз адам цхьа лоралуш дар цу хӀаман. А тахан из мо хӀама гац вай. Адам цхьа хьакхаш далар да из цу лазарца, цу лазара кхера ца кхераш хилар да из. Нах-м кхеташ ба, нах-м лоралуш ба шоай аьттув болча тайпара. НапагӀа лакха дезаш дукха нах ба вай, таронаш йоацаш дукха нах ба вай. Цудухьа хет сона из дукха, ну, цхьа ца кхераш а, цудухьа хӀама дац из, лор ца лар дац цу хӀамах. Цига денз, хӀанз вай аьннача тайпара, из напагӀа лакха духьа болх баха, иштта цу болх бетта хилда-кх из дукха духьа хьале, нах лор ца балар, нах дӀаахар. Кхел Даьлагара ха ховш, цох тийша болаш. ДӀахо долча хьакъехьа фу аргда вай цунах? Даьла, лораволаш бакъахьа варий, бакъахьа вар. Мишта лораволаш? Мухьаммад, тӀаккха сох хӀанз лораш, цар болх дикагӀа баьгда, цар кхайкарал дикагӀа хиннад, хӀана аьлча оаш цхьан хӀанз адамаца белгалдаьккхаре, цхьан хьабеш хилча дикагӀа дӀатӀаэц. Сох шера лораш болх дика баринг ба, из бӀаргагуш дар. Цар мел долаш да хӀама, хӀама мел беш бола болх, да, соцсеташка гӀолла да, интернета гӀолла да, Ӏаш дувцаш, из болх бӀаргагуш бар, телевизорашка гӀолла бӀаргагуш бар тахан. ТӀаккха нах цу хӀамах кхетадеш, из хӀама юхабаьнна бар, дикка юхабаьнна бар. Укх шера из болх, иштта мишта дог, дукха теркал ца деш дӀадодаш латташ да-кх из деррига хӀама, ший-ший аргӀа дӀаводар ер яхар мо. ТӀаккха нах кхетадац из хӀама. Цхьа аж лелаш ба, цхьаннега Ӏохувш ях вай. ТӀаккха кхыбараш валла, цох тешаш боацараш хала тор ма лой, из лазар дац яхаш ба уж, ма дукха бийци, кӀезига дукха болаш ба уж нах, из, иштта лазар дацар из яхаш, ца тешаш нах болаш ба вай. Ну, царга вай, Даьла къахетамца, ладувгӀа дезаш дац, ладувгӀа дезар лораш бар. ТӀаккха лораш тахан из болх кхетабеш болаш нах, действительно, из цу балхаца цхьана вӀашагӀъийна болаш ба нах, цар дукха болх бе беза нахаца цхьана. Да, е лазар долаш ма да, е лазара укх хӀаман тӀа тхьовра вай хьоам даьдар из. Е иштта нийса далча, укх хӀама иштта лор далча, е молха малча, дикагӀа хургдар аьнна, хьаала декхар бараш уж ба. Нах ца Ӏохувшлургбий, нах иштта вай аьннача тайпара карантин тахан делургдий аьлча, делургда, хьалхара санна массанахьа керттера Ӏодоладенна вай из цхьатарра хуле. Адам, имам ШафиӀис, Даьла раьза хилва цунна, аьнна къамаьл да-кх, оаш дийшача наха белгалдоаккх из, уж лораш мел лерхӀаме ба, е Далла цар беш бола болх мел лерхӀаме ба белгалбоаккхаш. Тахан хӀанз нах оал-кх лелаш, цар Ӏадала дезар дувцар. Шоашкара хӀама дувцацар, бакъдар из ма аьле, уж мо къамаьлаш дераш ба, хӀанз Мухьаммада из белгалдаьккхар из. ХӀанз нах мишта хила беза? Цу нахага ладувгӀа деза цар. Цар яхар хьаэцаш хила беза, е шоашта хеттача тайпара шоай уйлаш еш, хьалоаца цхьанне ара аьнна дола къамаьл хьаийдеш, воагӀар воацаш аьннар. Адам мишта хила дезаш да цу мо хьагӀа? Тхьовра Мухьаммада белгалдаьккхар-кх из аят. Ший моллагӀча балха ахӀл болаш болча нахага хатта аьнна Дала Къуръан чу амар даь хилар. Тахан укхаза метте Ӏохайна лорий къамаьл аз дича, из тов дац, из лораша доагӀаш да. Ӏаламнаьха къамаьл, дийша Ӏаламнаьха къамаьл дийша Ӏаламнаха де деза, лораш шоай къамаьл де деза, машин тоаечо ший машинаца духьалттам долаш дола хӀама де деза. Иштта хьийхад вайна бусалба дино. Пайхамаро йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, къонахчун хозагӀа долча иманах да шоана ший гӀулакх доацар цо дитар. Амма бакъда вайна тахан кӀеззига интернет, массайола хӀама дукха дӀа-хьа яьржарца, из хьона хьаухаш бола хоамаш сел дукха да. ТӀаккха нах цунах тӀатувсаш, мичахьа вах ца ховш волча моллагӀа цхьа саго дийца къамаьл хьай къоабалдаь дӀаэца. Из оагӀув йоал вайна, массайолча оагӀорахьа йоал вайна из, лораш оагӀорахьа йоал вайна, дина оагӀорахьа йоал вайна, массадолча оагӀорахьа из хӀама кӀеззига нах цунах лаьгӀбеннаб. Бакъда вай дар фуд, тахан вайна юкъе лерхӀаме болаш, дош соцаш болаш болча наха, лораш хилба уж, царга вайга хьадийца долаш дола къамаьл, царга вайга хьадийца долаш дола хӀама, къамаьл вай хьаийца деза. Вайна бовзаш болаш, тешаме болаш, вай лорашка хьадийца долаш дола хӀама из хьаийцар декхар да вай. Вайга хоаттам цар дийца къамаьлага хьежжа хургда. Амма бакъда дӀахо сона цхьаннахьа яздаь бӀаргадайнадар, сона цхьаннахьара иштта лергех кхийттадар яхаш дола из бехказло яц. Хоадаме, тешаме волча лоро хьога хьадийца долаш дола къамаьл хьаэца дезар из да. ТӀаккха цу лазаргахьа долаш дола хӀама малагӀдар да? Тхьовра Мухьаммада хьоахадар из. Из лазар деррига а дизза, дайза даьнна дац. Селхан хиннача доацача тайпара хул вайна кердадеш дола къамаьл, хӀана аьлча хьадовзаш латташ да из лазар. Из бахьан